Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq namazlarımıznı, dualarımıznı hayırlısınen eñ güzel şekilde qabul, maqbul eylesin inşallah. Bugün eñ vaazımıznıñ, eñ hutbemizniñ mevzusı Allahnı ve Resulüni, yani Peyğamberimizni sevmek aqqında olacaq. Eñ evelâ Buharide keçken bir hadis-i şerifni añmağa isteyim ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Men kânet lehu hâzihi's-sıfâtu's-selâsu zûqal îmân. Kimde, nasıl bir insanda bu aytacağım üç dane aslet, üç dane sıfat olsa, o insan imannıñ dadını alğan, dey Peyğamberimiz. Yani kerçekten iman etken manasında. Ve nasıl asletler, nasıl sıfatlar olğanını aytqan. En yuhibballaha ve rasulehu ekthera min eyyi şahsin ahir. Allahnı ve Onıñ Resulüni, Peyğamberimizni, başqa er kesten ziyade sevmek. Bu birinci sıfat. Kerçekten iman etken kimseniñ birinci hususiyeti, sıfatı, asleti, Allahnı ve Peyğamberni er kesten ziyade sevmek. Ve en yuhibbe men yuhibbehu fi sabilillahi vahdih. Ve sevgen kimselerni ancaq Allah içün sevmek, dey. Yani bir kimse yaqınlarını, anasını, babasını, evlâtlarını sevse, Allah içün sevmek, dey. Bu, insannıñ iman etkeniniñ alâmetidir, dey Peyğamberimiz. Ve üçüncisini böyle buyurdı, Ve yehâfe minel kufri ba'del imani kemâ yehâfu en yulqa bihi fi'n-nâr. Ve iman etkenden soñra, musulman, mümin olğandan soñra küfürge qaytmaqtan qorqmaq, öyle derecede qorqmaq ki, ateşte yanmaq bu kimse içün kene imandan qaytıp, küfürge, imansızlıqqa barmaqtan, dinsizlikke barmaq ondan daa yahşı bir şey, ateşte yanmaq, dey. Oña köre de, Kim kerçekten iman etken, yani iman yüreginde yerleşken, imannıñ dadını alğan ibaresinen Peyğamberimiz buyura, elbette, iman etkenden soñ imansızlıqqa, günahlarda qaytmaqtan qorqmaq, ekincisi, sevgen kişilerni Allah içün sevmek, Musulmanlarnı, yaqınlarnı Allah içün sevmek ve üçüncisi, bu dünyada er şeyden ziyade Allahu Taalânı ve Onıñ Peyğamberini Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni sevmektir. Eñ evelâ ondan başlayıq ki, bu dünyada olğan er şey Allahu Taalâ tarafından yaratılğan. Bizim cisimlerimiz, bizim vucutlarımız, bedenlerimiz, qollarımız, közlerimiz ve saire, bizim ruhumız, qolumızda olğan malımız, mülkümüz, bizim evlâtlarımız, soyumız, anamız, babamız, nefes alğan avamız, er şey, Bizge qolumıza kelgen rızıqlar, qazanğanlarımız, er şey asılında Allahtandır. Ve aynı böyle olğanı içün, bu, aynı böyle olğanı kibi, maddiy er şey Allah taraftan olğanı kibi, maneviy içimizde olğan er şey de Allahtandır. Allah bizni yarattı çünki. Ve Allah içimizde olğan duyğularnı da yarattı. Ve eñ böyle büyük duyğulardan biri olğan, eñ büyük duyğu aytsaq da yañlış olmaz, sevgini de Allahu Teala özü yarattı. İşte, duyğularnıñ insanıñ temelinde olğanı, mayasında olğanı aqqında biz özümiz şaat olamız. Çünki, meselâ, bilemiz ki, balalar daa laf etmeden evel duyğularını ögreneler. Yani kiçkene bala daa laf etip olmay, amma anasınıñ, babasınıñ ne duyğanını endi añlay. Yani insan daa bala olğanda eñ evelâ duyğanlarını, duyğularını añlay, soñ sözlerni ögrenip başlay. Ve oña köre de bütün duyğular, şu cümleden sevgi de Allahu Tealâdan kelgen biz deymiz. Allahnıñ 99 bizge buyurılğan Quran-ı Kerimde añlatılğan adlarından, ki biz bilemiz Allahnıñ sıñırsız, soñsuza qadar çoq adı bar. Amma Quran-ı Kerimde Allahu Teala bu adlarnen özüni köstergen ve oña köre biz deymiz ki Allahnıñ 99 adından birisi Vedud. Vedud. sevgen manasındadır. Yani Allahu Teala da seve. Biz insanlar kibi degil, amma O da seve ve Yüce Rabbimiz, O, er şeyni yaratqanı kibi, bu duyğunı, sevgini yarattı, bu duyğunı insanğa ögretti ve insan da seve bile. Ve bu dünyada olğan bütün sevgilerniñ menbası da Allahtır. Yani Allahu Teala insanğa sevmek qabiliyetini berdi ve bunen beraber bir de bir insan bir kimseni sevdimi, o da Allahtan. Yani anamızğa, babamızğa, balalarımızğa, yaqınlarımızğa, musulman ağalarımızğa, qardaşlarımızğa, tatalarımızğa olğan sevgimiz de Allahu Teala tarafından bizge berilgen bir duyğudır. İnsan çoq şeyni, çoq kimseni seve bile, amma eñ ziyade, eñ çoq sevilmege lâyıq olğan kimse, varlıq, o da Yüce Rabbimiz Allahu Taalâdır, çünki O bizni yarattı, yoqtan bar etti, Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi, qolumızda olğan er şeyni bizge O berdi ve bizge güzel kelecegimizni, mukâfatnı azırlağan da Yüce Rabbimizdir. Ve oña köre de er şey Ondan olğanı içün biz Allahu Taalânı eñ ziyade sevmek kerekmiz. Yani musulman özünden, balasından, er şeyden bu dünyada ziyade Allahu Taalânı sevmek kerek. Baqara suresinde 165-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Vellezine amanu aşeddu hubban lillah. İman etken kimseler ise Allahnı pek çoq seveler, dep buyura Allahu Teala. Yani adden şiddetli şekilde Allahu Tealanı er şeyden ziyade seveler, dey iman etken kimseler, inanğanlar. Ve oña köre de er birimiz, er bir mümin, er bir inanğan bir kimse, musulman, eñ ziyade Allahnı sevmek kerek, şartsız, sıñırsız, ihlâsnen ancaq Allahqa yönelip, ürmet ile Allahnıñ buyruqlarını yerine ketirip ve er bir musulman Allahnıñ da onı sevmesine tırışmaq kerek. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Alla bazı qullarını sevgenini buyura. Allahnıñ dostları olğan kimseler, veliyullah ya da evliyaullah dep keçe Quran-ı Kerimde, Allahnıñ dostları, Alla sevgen kimseler bar ve oña köre er bir musulman böyle Allahnıñ sevgisine lâyıq qullardan olmağa ğayret etmeli ve tırışmaq kerek. Asıl, Er bir musulman, bu bizim imanımıznıñ keregi, yani bir kimse inandımı, musulman oldımı, onıñ alı, içindeki duyğuları Yüce Rabbimizge nisbeten qorqunen sevgi arasında olmaq kerek. Beynel havfi ve'r-raca dep buyurıla dinimizde, yani er bir musulman Allah, Allahnıñ sıñırlarından çıqmaq, Allahnıñ ğazabına oğramaqtan er daim qorqmaq kerek. Ve ne yapsa yapsın bu dünyada, bu ne qadar büyük günah yapsa yapsın, merhametinden, sevgisinden ümüt kesmemek kerek. İşte, Yüce Rabbimiz İsra suresinde 57-nci ayet-i kerimede müminler aqqında aytqanda böyle buyura, Ve yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbeh. Olar, yani müminler, Allahnıñ merhametini ümüt eteler, Allahnıñ merhametine sığınalar, isteyler, ümütlerini coymaylar. Ve yehâfûne azâbeh ve Allahnıñ azabından saqınalar, qorqalar. Araf suresinde ise 56-ncı ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz böyle buyura, Lâ tufsidû fil ard, Yer üstünde fesat, qarışıqlıq, qavğa çıqarmañız. Ba'de islâhiha, o doğru olğandan soñra, yani İslâm dini kelgenden soñ fitne çıqarmağa keregi yoq. Ved'ûhu havfen ve tama'a, ve Allahqa dua etiñiz qorqu ve ümüt ile. Allahqa qorqu ve ümüt ile dua etmek kerek. Çünki qorqu taqva imanımıznıñ esasıdır ve Allahqa ümüt etmek de imanımıznıñ esası. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz buyura ki, Ancaq iman etmegenler, kâfirler, Allahnıñ merhametinden ümütlerini keseler. Aysa, musulman bir kimse er vaqıt Allahqa ümüt etmek kerek, Allahnıñ sevgisine. ümüt etmek kerektir. Günahlarnıñ bağışlanmasına ümüt etmek kerek. Ayet-i kerimede ise Yüce Rabbimiz buyura, İnne rahmetallahi qaribun minel muhsinin. İç şübesiz, Allah'ın merhameti muhsinler, yani eyilik yapqan, güzel işler becergen kimselerden pek yaqındır. Allahnıñ rahmeti. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, İnsannıñ yüreginde bir şey oldumı, bir duyğu oldumı, o onı bir şeylerge tırıştıra, bir şey yaptırma, yaptıra oña. Ve aynı şekilde bir kimse Allahnı, Peyğamberni sevse, ğayret etmek kerek. Eñ evelâ Yüce Rabbimizge, eger biz Onı sevsek, biz boysunmaq kerekmiz. Onıñ emirlerini yerine ketirmek, yasaqlarından uzaq olmaq kerekmiz. Ve Allah yolunda fedakârlıq yapmaq kerekmiz. Çünki bir kimse başqa bir kimseni sevse, onıñ içün özü içün yapmaycaqlarını yapmağa azır, fedakâr, fedakârlıq yapa, özüni feda ete bile. Yani özüni degil de, başqasını saylay. Bir kimseni sevmekniñ alâmeti nedir? Eger men bir insannı sevsem, onıñ içün özümniñ menfaatımdan, özümden vazgeçip, onıñ içün yaparım. Meselâ, nefsimiz istegen yahşı bir aş olsa, men onı aşamağa isterim, çünki nefsim menden onı talap ete. Amma men balamnı sevem, ona köre özüm aşamadan balamğa bererim, balam aşa dep aytarım, çünki balamnı sevem. Ve aynı şekilde biz qolumızda olğandan Feda etmege azır olmaq kerekmiz sevgen kimsemiz içün, çünki sevginiñ alâmeti fedakârlıqtır. Ve ona köre de biz de eñ çoq Allahu Taalânı sevgen olsaq, er şeyimizni Allah içün bermege azır olmaq kerekmiz. Bu vasıfqa, bu sıfatqa yaqınlaşmağa tırışmaq kerekmiz, çünki musulmannıñ sıfatı budır. Ve mında hatırlatmaq kerek, qısqadan elbet aytayıq, Quran-ı Kerimde bu fedakârlıqnıñ eñ büyük misali kösterile. Hazreti İbrahim aleyhisselâm, onıñ oğlu İsmail, onıñ apayı Hacer, Allahu Teala İbrahimge çoq yıllar devamında balası olmadı. Çoq yıldan soñra balası doğdı, İbrahim aleyhisselâm. İbrahim aleyhisselâmnıñ oğlu oldı İsmail. Ve Allahu Teala onı emir ete, Balañnı maña qurban çal, dey. Eñ çoq Allahnı sevseñ, eñ sevgenini, balañnı, oğluñnı Allahqa ber, dedi. Ve İbrahim aleyhisselâm buna razı oldı, balasına bunı ayttı. O da ayttı, Allah öyle emir etse, öyle yapmaq kereksiñ, babam, dedi. Apayına ayttı, apayı da, Allah emir etse, sen öyle yapmaq kereksiñ, dedi. Ve Allahu Teala öylece sınadı ve İbrahim aleyhisselam qurban çalacaqta pıçağı kesmedi, Quran-ı Kerimde buyurılğanı dayın. Cebrail aleyhisselam ketirdi bir qoçqar ve o qoçqarnı soydular, qurban çaldılar ve ondan soñra biz Qurban bayramında O vaqıttan berli, daa İslâmiyetten evel, yani Peyğamberimizden evel kelgen bir adettir, biñ, bir qaç yıl, bir qaç biñ yıl devamında olğan bir adet. İnsan, Allahqa inanğan bir kimse, e, qolunda olğan eñ degerli şeylerni Allah içün bermege azırım degen manada qoy çala. O, soñra da fuqarelerge anda-mında onı tarqata. Ve oña da köre, elbette, biz Allah içün er şeyni bermege azır olsaq, demek ki, kerçekten Allahnı er şeyden ziyade, er kimseden ziyade sevemiz. Ve bunı da aytmaq kerek, işte Tövbe suresinde, meselâ, bunıñ aqqında açıq buyurıla, başqa bir çoq ayetlerde de bunıñ aqqında buyurıla. Tövbe suresiniñ 111-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle ayta, İnnallaha iştara minel mu'minine enfusahum ve amvalahum bi enne lehumul cenne. İç şübesiz, Allahu Teala müminlerden, inanğan kimselerden, olarnıñ canlarını ve olarnıñ mallarını satıp aldı, çünki qarşılığında cennet berecek, dey. Yani cennet qarşılığında musulmanlarnıñ canları ve malları Allah yolunda qullanılmalı ve feda etile bilmelidir, sayğılı cemaat. İşte, em de bunı aytmaq kerek, bir kimse ne qadar Allahnı sevse, o qadar izzeti, büyüklügi, ürmeti daa da ziyade olur. Em bu dünyada, em kelecek dünyada. Yüce Rabbimiz Maide suresinde 54-nci ayet-i kerimede böyle buyura, Ya eyyühellezine amenu, Ey iman etken kimseler! Men yertedde minkum an dinihi, Sizden kim öz dininden, yani İslâm dininden vazgeçse, fesevfe ye'tillâhu bi kavmin, Allahu Teala olarnıñ yerine başqa bir topluluq, başqa bir halq ketirir, başqa insanlarnı ketirir. Yuhibbuhum, o insanlar Allahnı, o, Allah o insanlarnı sevecek, dey. Ve yuhibbunehu, ve olar da Allahnı sevecekler. Ezilletin alel mu'minin, olar inanğan kimseler, müminler içün alçaq göñülli olacaqlar. Yani böyle başını böyle qıstırıp, tübge salıp, mına böyle laf etecekler. Yani öz ğururlanmaycaqlar mümin, inanğan kimselernen. Eizzetin alel kafirin, inanmağan, Allahqa qarşı çıqqan kimselerge ise olar büyük olacaqlar, dey Allahu Teala. Yücahidûne fî sebîlillâh, Allah yolunda, yolunda tırışacaqlar, ğayret etecekler, cihat etecekler. Ve lâ yehâfûne levmete lâim, ve iç bir kimseniñ olarnı azarlağan ya da olarnı böyle qınağan kimselerniñ sözlerine qulaq asmaycaqlar, doğru olğanlarnı yapacaqlar. Zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ. Bu, Allahu Teala istegen kimsege bergen faziletidir, dey. Yüksek derecedir. Vallahu vasiun alim. İç şübesiz, Allah bol berici ve er şeyni bilgendir. Tirmizide ve İbn Macede keçken hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, İnne izamel cezai min izamil belâ. İç şübesiz, büyük mukâfatlar büyük sınavdan soñra kele. Büyük sınavnen beraber, büyük imtiannen, belânen beraber büyük mukâfat kele, büyük savaplar kele, ecirler kele, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve innallâhe azze ve celle izâ ahabbe kavmen ibtelâhum. Allahu Teala iç şübesiz, insanlarnı sevgende olarnı sınay. Olarğa belâ, ağırlıq, problema yollay, sınay o kimselerni, sevgen kimselerni. Femen radiya felehur-rida, Kim Allahtan razı qalsa, onıñ içün Allahnıñ razılığı bar. Ve men sahita felehus-suht, Kim de açuvlansa, Allahnıñ yani bu qadar işte imtian etkenine olar içün Allahnıñ açuvı, Allahnıñ ğazabı bar, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. İşte sayğılı cemaat-i müslimin, em Allahu Teala, em de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm ayetlerde, hadislerde bizge Allahnıñ sevgisine nasıl yetmek kerek olğanını bizge añlattılar. Elbet, Allahnı sevmek kerekmiz, amma bunı nasıl yapmalı? Nasıl etip biz Allahnı severmiz? Biz bir nazariye olaraq, teoriyada bilemiz, musulman elbet Allahnı er kesten ziyade sevmek kerek, amma o derecege nasıl barıp yeteyik? İşte bunıñ aqqında, meselâ, bir qudsiy hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, Buharide keçken bir hadis-i şerif, Ebu Hurayra radıyallahu anh dey ki, Peyğamberimiz böyle buyurdı, Allah böyle ayta, dedi Peyğamberimiz ve soñra Allahnıñ sözlerini, olarnıñ manasını bizge añlattı, Men aada li valiyan faqad azantuhu bil harb. Kim menim dostuma, yani Allah sevgen kimsege duşmanlıq yapsa, Allahu Teala oña harb, yani cenk ilân etter, cenk ilân etti, dep buyurıla hadiste. Ve ma taqarraba ileyye abdi bi şey'in ahabba ileyye mimma iftarattuhu aleyh. Ve bir de bir qul Allahqa yaqınlaşmağa istese, eñ sevgili, Allah içün eñ sevimli yolu onıñ Allahnıñ farz etkenlerini yerine ketirmesidir. Allahnıñ buyurğanlarını bir qul yerine ketirse, Allahu Teala eñ çoq bunı seve, dey. Farz ibadetlerni, emirlerni yerine ketirmek. Ve lâ yezalu abdi yeteqarrabu ileyye bin-nevafil hatta ahibbeh. Ve bir de bir qul özünden nafile olaraq qoşma ibadetler yapıp, Allahqa yaqınlaşa, atta Allah o qulnı sevmege başlay. Demek ki, eñ çoq Allah seve farz ibadetlerniñ, farzlarnıñ yerine ketirilmesini, amma bir qul. özünden, farz degil de, boyun borcu degil de, özünden bir şey yapayım dep, özünden qoşma ibadetler, nafile ibadetler yapsa, Peyğamberimizniñ sünnetlerini, meselâ, boyun borcu degil, Peyğamberimiz yaptı, biz de yapamız, ne ola? Allahqa yaqınlaşamız. Ve o qadar yaqınlaşamız ki, Allahu Teala o qulnı sevmege başlay, dey Allahu Teala bu qutsiy hadiste. Fa iza ahbabtahu kuntu sam'ahu allazi yasma. Ve Allahu Teala bir qulnı sevgen olsa, onıñ eşitken qulağı olur, dey. Allahu Teala özü qutsiy hadiste, Ve basarahu'l-lezî yubsiru bih, ve onıñ körgen közü olur, dey. Ve yedehu'l-letî yabtışu biha, ve onıñ tutqan qolu olur, ya da uzanğan qolu olur. Ve riclehu'l-letî yemşi biha, ve yüregen, yürgen ayağı olur, dey. Allahu Teala o qulnıñ yürgen ayağı olur, dey. Ve le in seelteni le'u'tiyenneh, menden bir şey sorasa, böyle qul, Allahnıñ sevgen qulu, Allahqa dua etse, Allah onıñ istegenini berer, duasını qabul eter, dey. Ve le in iste'azeni le'u'izenneh, eger de maña sığınsa, men onı sığındırırım, dey, onı qorçalarım, dey Allahu Teala. Yani, demek ki, Allahnıñ razılığına, Allahnıñ sevgisine nail olmaq mümkün. Ve Yüce Rabbimiz mecaziy manada dey ki, er bir duasını qabul eterim ve er bir işinde yardım eterim böyle qulğa. İşte, Yüce Rabbimiz sevgen qullarına böylece yardım etmekte. Aman-aman ezanımıznıñ vaqtı keldi, keliñiz, daa bir qaç söz Peyğamberimizge sevgi aqqında da aytayıq. Dinimizde, yuqarıda aytqanımız kibi, Peyğamberimizni ve başqa er bir kimseni sevmek Allah rizası içün olmaq kerek. Allah içün sevmek kerekmiz. Ve Allahtan soñra sevilmege eñ lâyıq kimse bizim Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemdir. Ne içün? Çünki dinimizniñ aqiqatlarını, doğru dinni, doğru yolnı bizge o ögretti. Ve o insanlarnıñ eñ güzeli edi. Eger biz onıñ ayatını ögrensek, bunı biz elbette körermiz. Ali İmran suresinde 31-nci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Eger siz Allahnı sevgen olsañız, maña qulluq, maña boysunıñız, dey. Allahu Teala böyle buyur, dey peyğamberge. Qul, ayt, ey peyğamber, İn kuntum tuhibbunallah, Allahnı sevgen olsañız, fettabi'uni, maña boysunıñız, yuhbibukumullah, Allah da sizlerni sevsin, ve yağfir lekum zunubakum, siziñ günahlarıñıznı bağışlasın, vallahu gafurur rahim, iç şübesiz, Allahu Teala bağışlayıcı ve merhametlidir. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Allahnıñ bizni sevmesini istesek, biz Peyğamberimizge boysunmaq kerekmiz, Peyğamberimizniñ sünnetine köre yaşamaq kerekmiz ve nafile, qoşma olaraq ibadetler yapmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz er birimizge bu yolda olmağa nasip eylesin. Amin.